Ini dia, Indian sandalwood. Nampakan boxnya guys, mirip dengan waktu kita bahas Ebony Fume ya. Ini juga adalah parfum dengan aroma woody. Keren. Ini salah satu lini paling keren yang dirilis oleh Fragrance World. Nice. Bahkan gue sampai beli backup botolnya nih guys. 200 ribuan aroma woody-nya. Gak main-main. Ya, ini Indian Sandalwood. Botolnya guys, mungkin salah satu botol paling terindah ya. Tebal sekali untuk botol ini, untuk Dunhill ini dan botolnya. Kenapa gue sampai suka dengan Dunhill yang signature collection yang Indian Sandalwood? Kita coba 3 full spray guys. Aroma sandalwood, kayu cendana yang sangat cakep, indah guys. Gua nggak tahu apakah ini kayu cendana sandalwood yang sintetik ya, karena penggunaan kayu cendana kalau tidak salah sudah dilarang ya, karena termasuk pohon ya yang dilindungi, sangat rare ya. Indonesia sendiri salah satu penghasil kayu cendana yang paling oke ya dulunya, entah sekarang seperti apa. Kayu cendana di daerah Nusa Tenggara Timur itu sangat terkenal sekali. Sprayernya cukup bagus, 3 full spray. Aroma sandalwood cukup ya, aku bilang saja cukup ya, cukup creamy. Ini kayu cendana yang enak banget baunya, woody ya. Gue malah bisa bilang ini adalah kayu cendana yang aromanya lezat banget gitu. Di sini ada carrot ya guys ya, aroma wortel yang membawa kesan juga untuk earthiness-nya, bau seperti tanah, bumi gitu ya, bau seperti tanah, seperti nuance dirt ya. Ini keren abis guys, aromanya very woody, super woody, creamy sandalwood. Di sini juga ada aroma iris ya yang cukup nikmat, lalu ada patchouli di sini. Aroma patchouli yang somewhat menurut gue agak sedikit chocolatey ya. Wow, ini seksi abis guys. Dari scentnya yang mewah ya, mahal gitu, ini sesuatu yang sangat worth it buat diburu guys. Apalagi bagi lo pecinta aroma woody ya. Wow, aroma yang sangat seduktif, bikin kita nagih untuk sniff-sniff terus gitu. Wow, keren abis guys. Ini dengan pakaian rapi, ini keren abis. Sayang banget aroma semewah ini misalnya hanya untuk kongko-kongko yang random gitu ya. Tapi untuk sesuatu yang formal gitu ya, misalnya kalau nikahan atau datang suatu kondangan atau pesta, ini keren abis ya, dengan menggunakan pakaian yang formal gitu ya, itu keren abis. Tapi untuk nongkrong-nongkrong yang cukup serius atau untuk dating guys, nah ini keren untuk dating dengan pakai jaket hitam seperti ini ya, atau jaket kulit yang pasti bukan woody, yang bergambar Donald bebek misalnya gitu, Pak atau Bart Simpson, Nat Ford
that one. Ini keren abis. Cowok yang pakai ini adalah cowok yang manly, cowok yang dewasa ya, mature, yang sudah mapan. Ini aroma cowok dambaan setiap mertua. Nice. Gue udah pakai ini full wear beberapa kali guys. Memang untuk longevity-nya nggak terlalu keren. Maksimal ini di 6 jam ya. 6 jam. Ya, 6 jaman sedikit. Ya, enggak nyampe 7 jam ya, walaupun di pakaian kita tuh aromanya bisa sampai 1-2 hari masih nempel gitu. Tapi untuk pemakaian normalnya ya, dengan 8 sampai 10 cruts ini bisa tahan di 6 jaman dengan projection maksimal di 45 menit 1 jam mentok-mentok projectionnya, dengan shiatsnya yang sangat bagus dari ketertinggalan ini. Apalagi di sini ada patchulinya guys, yang memastikan shiatsnya ini bertahan cukup oke. Ini keren abis guys, sangat worth it. Tipe parfum yang definitely dipakai di cuaca dingin, di ruangan ber-AC. Bukan buat panas-panasan guys. Ini parfum yang sangat mewah, semewah botolnya. Favorit gua dari lini Dunhill Signature Collection. Nice. Rilisan ini gua kasih nilai 9,5 guys. Gua suka banget. Istimewa. Great. Nice. Ketika usia lu sudah 27 tahun plus, gua rasa ini udah cocok. Ya, 27 tahun ke atas. This is very good. Tinggal sesuaikan dengan pembawaan lu guys, mature, dewasa, strong gitu. Punya kontrol yang baik, punya kompetensi ya, punya kemampuan, yakin dengan kemampuan lo. This is very good. Nice release from Dunhill. Keren abis. Untuk lo para subscriber gue, 5 truths dari Indian Sandalwood. Demikian guys, review singkat gue untuk Dunhill Signature Collection untuk Indian Sandalwood. Keren abis untuk sandalwoodnya. Mind blowing. Gue suka banget guys. Tetap semangat. Stay healthy. Stay wangi. Salam mewangi.